Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Puji syukur kepada Allah. Salawat salam ke Rasulullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Angkong nenek mama, angkong bapa, sanak saudara, sadu Allah nanadong di dalam channel yang ingin menonton. Kau memang ada beberapa macam permintaan. Kapatangko tanya cik engkau dah tua ba acara wa kambu acara buliah tatu tasusun kata-kata kira-kira ba acara penghormatan. Ada macam ragam permintaan. Tapi kini wak cuba dulu untuk mengori-ngori nolih beberapa buah kata-kata. Yang kata ko memang pasal tadi memandanga tapi sari lo rangkam apa. Dan itu bisa diambil dari berbagai macam referensi. Di antaranya yang paling populer itu adalah Inyak Yus Pilihan atau Perpatihan Sabatang. Dia legend. Selain Pasyah, pengarang handal dan ebek luar biasa. Mungkin batiku mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Adapun kemudian daripada itu, bersyukurlah kepada Allah Ta'ala kayu sungguh. Nalah magiakan nikmat je karunia nan sangat banyak. Talukih dalam Al-Quran, Allah berfirman, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalau nak kamaitong nikmat Allah bara banyaknya ndak katalu. Maka bersyukur sajalah. Di antaranya membaca Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Salawat salam ke Rasulullah Nabi terakia kia zaman sampai meniru manuladan. Kalaulah garak pembuah dipaham. Garak dibari jadi contoh sifat kasuri katuladan. Kasuri tuladan kain, kecupak tuladan kantang. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Seterusnya yang amba hormati, angku ni niat jemama. Angku ni niat jemama nan kadang basa batuah, nan kadang babingkah tanah, nan basa balingkah awa batuah jodek minangkabau. Nan tinggi tampak jauh, nan dakik jolong tasongoh, umpamo buruang rajuali. Malayo kalawik lapeh, mampu buang kalangi biru, manukia kalerang buki, inggo lidahan kayu gadang. Kayu gadang tumbuh di padang, badahan rampak, badaun rimbun, babungo labe, babuah ranun, bakuli, balapih amih, batangkai, batampuak perak, baisi pualam dengan intan. Bapantang jatuh ke bawah, jatuh ke langit, tujuh pangkik, tak namuh, jatuh ke ilia, jatuh ke kaki gunung Marapi. Tan sano jatuh ke bawah, cilako alam sakutiko, tan sano jatuh ke ilia, karacunan ikan di lawitan. Jika membalah, mampu lua tibo mamapik, mendatari, kalau mau kuah semua panjang, andai menimbang samo bari. Memegang kunci haluan mudi, memacik kunci baribu pintu, gantiang putih biang kata buat tapacik tumah ini niak mama. Selanjutnya, angku Imam Jokati. Suluh bendang dalam nagari, paritonya lo tengah kampung, tibo di kalam kamanyi, batamu lakuang kamanyi lau. Dua-duanya indak menyingkala ayai lia balapeh kan ikan takile jalo tibo pandai menjalo dalam ransang pandai balafai bamaana tahu dia disnau saraf rintangnya siang bapituah malangnya sibuk dengan kitab. Menjalekan buruak dengan bayak syarato hala dengan haram keundung-undung kamadinah kapayong panji kasarugo. Paritonya lo dalam kampung parito dalam bahasa Jepangulu. Itulah imam dengan kati. Taruh kapado cariak pandai orang nanarih bijaksano, pandai marapik dalam ayah, pandai menarah manilantang balun bakilek labakalam bulan lasangkok 30 alun diliik nyolah paham rasulah tibo dalam tubuh.
Lama indak karno santan, nilo indak karno bungo, ranca indak karno ragi bapantang mani detang budi. Pandai beliau mengatakan lama beliau menuturkan gumak gami dalam bakato patah lidah dalam barun diang sabuah indak adonan sasik sabarih indak adonan lupo. Tahu didahan kama nimpo, tahu dirangih kama latiang pandai di bulam nan bakicuah ataupun sapuah salah fitiah. Rampak rimbun bungo andale, babungo babuah mudo, batang dilili pancaringi, dilangi urang lalu lintih, liau di subaliak itu pulo, itulah warisan bajawi. Kusui bapantang tak salah saya, karuah bapantang tak kajaniah, pandai batenggang di banang salai. Tarih kapado bundo kanduang ibu orang kayu bundo kanduang sumarak anjuang nan tinggi limpapeh rumah nan gadang ngacang-ngacang dalam nagari. Amban purwa aluang bunian orang nan duduk jesukatan bundo suri orang namokan. Tahu dikie kato sampai jalih diribui kamandingin atau kulindan salah banang pandai bagaikan pipi di jamuran penyantun kanak yatim paibo kaurang dagang awih katampe minta ayah lapa katampe minta nasi. Malindeman nayak todak turun todak niak parawu pakai pedoman beliau tidak angin bakisa beliau tahu. Mencupak talago manduang kanalah anak bagu balo apo nan cupak dek bundo kanduang tahu dia dek rumah tanggo. Iduit tampai banaza mati tampai baniek salendang dunia adek limbagu. Taruh kapadonan mudo-mudo, urang mudo bujang salamai sarato gadi herani jintan paripaga dalam nagari bungo kambang di dalam kampung Sumarak Koto Jonagari. Nan capek kaki ringan tangan, capek kaki tak panaruang ringan tangan pun tak pamacah. Ye dikakok duo jadi aso tarantang duo sudah alun disuruh nyolah paham alun ditagah labaranti pagaran kokoh Koto Nagari. Ramo-ramo si kumbang jati kati endah pulang bakudo patah tumbuh hilang baganti pusako di Jawi dengan. Mungkin itulah di antara untuk penghormatan samantaro. Dan itu bisa ditukuk, bisa ditambah, bisa kok panjang, bisa ditarik, kok singkik pun bisa diulih. Nah, taruh ala uji muka swiwa. Onio menyampaikan informasi apapun, nah bisa wak. Misalkan kamu ke acara ali, misalkan kamu ke acara doa salamai, atau bahkan kami membawakan kematian dan itu bisa kita pakai sebagai salam penghormatan pertama. Kalau kata orang Taisua, kau mungkin pancang galangkang. Ada demikian saja sanak saudara. Untuk selanjutnya dan teks beko bisa melalui komen kita aja. Dari ambo cukup sekian, ko banyak bana sirah dibalai sado itu dalam cara no, ko banyak bana nan pandai sekian saja dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.